Ngamwonao ze neema zipvelao tabani. Nasi ngatsasoma katsina diplôme. Sa diplôme zahatru, eza hanya zahatru. Sudjuwa umia riwawa. Swala sija. Sudjuwa umia riwawa na wakati na bac plus 4. Sha mimi, mimi fonctionnaire Fumbuni, parce que mimi mutsanga Fumbuni. Ili wanama watsidanganye. Baina ni mtu zoni mashaka wa Fumbuni. Surtout la fika ni mashaka. Uka namdjuhe, rihime, rihimiliye Hamada, mwone ze ndjema, rizime, rizibadila wa itamuni ya usiku, na mtsongo na umwenje kunu, ha? Unu rubela ya utamu, na boga kwa mbumu. Ha? E sirikali kazi muifanye ke tsufanye. Sha yo ya hatu, wawise kwa, eni cha hatu kina ulishinda. Sha, eka Hamada hadja, ala kulli hali, izo fanya Ufarantsa, izo ndio tsaka wenda zakani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. لو شكرتم لأزيدنكم, bana mshukuriye, amdo mzidishani. Mwenyezi Mungu yahamba. Kwezi wa baba yangu, no wazazi hangu, no wanashe hangu, no wananyu wala rangu Farantsa, no wane conseil technique za wandru Ismail Said. Yandani, ngamtsaho usamaha, yauka amungo muni ritiye candidature, ili rende la mwaze mbio rike mawakala, hama ndo wananyasi kao wapveze candidature. E parti politique, rangu ndo mwaha 2010. Ngasina récépissé, rahantsiwa kirasmi, rakubaliwa, kasho shama sha mwaha djana. Wahantsiwa ikao sha siasa, sha politique, ne conseil yahatru yahe diaspora. Baina mwaha djana na leo, ze hazi zafanyishiha, zo ntsashi, sha zo na mrwali. Rahana wafanyo zindji zo na mbamana. Hasababu, rihundru bahati, harumwa le pvandza la mezi 12, rireha candidature, sha rafanya hazi, sitso reha katiba, amandzishi, Mngu nabariki internet, bange baraka. Haizo, ngamdjuwao ezadjiri, raisi halibibiye, yadje yadjandzi harumwa ze liste za ntsi yahe, sheleke ngapvo voti, ya voti, au yadja uvotiwa. Yo alama ya mndru wa ntsi yahe. Mana hakika, miongoni mwa ze nkulio nkuu walo nazo, ngwawaniyao, wandru walo pvondze wavoti. Mana wanu, harumwa dunia, leo, haina raia ulo harumwa ntsi nyindji, sheleke ngapvo voti hao, yetso voti ya ulaliyo. E sirikali yetso ya kesi ula, wandru wende wavoti ze natija ziwe. Pvanu wazungu kao voti Farantsa, wo voti Moroni à l'ambassade. Na pvatsu kasina ambassade ilo Paris. Pvatsu ya fikira, wandzao wafanya hata pvao wakundo wavote pvao. E halibibiye hadja, hadja ndzima. Pvapvo wananya wendji wadjo handza, wadje wandzi. Pvapvo walo pvondze, walo pvanu leo harumwa ze voti, walo isha ya masikini kozi katika za kasi voti. Naye hazidjuwa kabula, hadja ya ndzima, ya vote, ya vote. Ze voti za makala zinu, zizipimwa kado raru. Haina wakati ngetsuamba mwizioniha, mwizioniha. Ba kabisa ndo djibiwa tsina bakata iyo, mdjo hudja djere ngasi, Mwenyezi Mungu adjaaliye ye URC, yihundriye harumwa ye djamaa. Rifanye za ladhimu, riwana. Wapveha ze miswara za ladhimu, emijarada ifanyiwa, rihundrana na kandida, ikao kadjakana tabu za mahakama, kadjakana dhwamana ya kwa ladhimu na mndru kana kazwa hwenda bakana dhwamana za mali. Rihundrana na suppléant ya mwanamshe, suppléant ya mwanamshe. mshe ya pvwa mdji mtukufu wa Nyuamilima. E dossier yo ipvehwa. Djayi ho yaka, e suppléant kana maha 23. Mndru Komori kamwe na maha 23, kamwe mnyanyile. E sharia sha koti. Na pvo mndru yakana bac plus 2 za elimu, sha, wabaka ngo motro, rishe izo hamba, ito, e dossier, rita ndwadji. Yakana rihono mwananyasi, yalawa harumwa mdji wa Zadju, Rabadjini wa Saad Mohamed, riwe dossier iyo, riwaswilisha hama wananyasi shenda. Mana eza niura zi, waka makandida wanane, wahe masiwa mararu, wakana masuppléant, wakana maha 23. Ripvehe dossier, sha ikao sha Ngazidja, warambia ukana, kapvatsi taabu, ngaridjo pvehe dossier. Hazi inu pia ifanyishiha rangu le mwezi 24 ya novembre. Telefoni na mawasiliano, internet, mtsuenda. Eza na wangizo dje. Receveur kata ikombe, receveur usaidia mndru otwani, ololenga shiraka, kaupulera shana. Apvo kezo kwa sababu pvanu kizina ushahidi, karishila wa urongo, mkolo hahe, apvo receveur de. Bwana Ahmed Hassani, zigelekeni wazaze. Nana, zakowa, kapvatsi mndru yapvira mwa lekoli ya urongowa, djeki Hamada kadjapvira. Au warambie nese lekoli wapvira, wakausoma faswaha, djeki Hamada kadjapvira. Monsieur le Président, tafadhwali udje, uonese le tengwe, kautwale la mirongo. Kwezi manotable. Kwezi wadzadze wangu wanashe wangu. Wao, utsangani kwa fundi. Eka tsamba utsangani kwa fundi. Abila yakandza ende député hakolwa, tsidjaba kutsudzizima ya unga unisaka ngwa halalani kwezi. Niwe shio makani ne kwa mahala tawa mkowa. Eze mwana zinu ngamtomhela hata 2016. Mi mwana Mkomori, tsizalwa Komori, tsileleshwa Komori, she maesha mwe wanga shaka mtu kinyoni kwezi. Yapvo tsidja pvanu, nishukuriye wazee wahatru, waye Mbadjini, watsenga e siasa. Hususwa mzee wahatru Said Hassan, na mzee wangu Barham, wapvo ndo wenyi siasa ya Mbadjini. Na ushukuriya Idina Bwau, waka vice-président, na ushukuriya Ridja. Aizo, amade mdjuwao, e babu lahatru linu, haina wakati ngarumilwao. Rileliwa urumilwa, hususwa Azali ye urumia. Mana rikana mze wangu watatu wakandzela les élections hamtowa, hamtowa mdji. Rikana Ridja hakaudai ye haki ya itsole hamtria prison. Rikana Apache hamfungu. Wo adui mkuu wa ye Mbadjini. Wo adui mkuu wa ye Mbadjini. Azali, ne mdrumshe yamba rikana mdjuwao. Leo, ngwadjihundru Marseille, wahuze basi Marseille. Izo ndeze mali zadjo lipve mafundi, izo ndeze mali zadjo lipve madocteur, izo ndeze mali zadjo lipve mafonctionnaire. Wandru dja wao leo ngamwaoniko uaminifu, yo tsi haki kwezi. Haizo wambale mdjuwao woyi Mwinyi Baraka, woyi koswela sepiyo, ye hana ya kwana kutsulekeza, mele bafulahi, katsweshelea ula mdru ya vote wa menga zita kamili. Ya ladhimu ya unise, ze fikira ima bavu pia wa mule, shakira sura kipekane tsangaya. Woyi Mwinyi Baraka, woyi nde mwinyi utolea Ibrahim Sharifu, ya tolea Shadhuli Yadi, yeko swala una ufitina, wotsi mdru mauka na tukia rume Komori, mana yo ishiya ufitina, ufitina, aina mdru mana wa siasa kabe ishiya tele uneka, atsanganya. Izo nde mahala na suku na djama kwezi teni mwambieni. Mtsishangaye, mtsishangaziwa. Nalike pvwadzima kwa Mbadjini. Lele itsunguwe kandida mdzima nde mtsengeza, maulu irume ndzimu. Mana leo, eka takia maswili mana, ilale ya maha Hambe, watsorenga wapare Ngazidja wakanika. Leo Azali kawasuli pvala, ye Hambu watsopare Ngazidja. Leo Djohar kawasuli pvala, ye Hambu watsopare Ngazidja wanika. Bahi leo kwezi wa Mbadjini, naritsungue kandida mdzima ripvehe. Leo ngasina ze mfule, ritsimie ze masiba, ritsimie siba. Mana leo ngasina Idi, ngasina Lidja, ngasina Mzimba, ngasina madhwamana pia, bahi Mbadjini, ridjo hundra kandida mdzima ripvehe. Soit le gouverneur, soit le président, yo le djo kamsongeza leo, riko mare wenge ko fungulwa mana rile ni opaya riko baya wandru kwezi. Leo kwezi, ngasina ze nkuni, rizilomia vu. Mana leo, ngasina madhwamana walio, wadjoshinda wangaliye ntsi yahe Ngazidja. Yo le mana na ule kufuswa, na djamanu, ndje nimwelezeni, ni mwana Mbadjini, sha na mweshi wangani, wale Komori wamsungua, nike wakili wahao, ndje nike wakili, leo wa 2007, sha tsi candidat, ni wa gouverneur, sha ka udja kula primaire, alizo voti za ndani, wa udja kula eka ka mwendo, sha ndio hanzo wala Mambadjini, wole imilio yo ndio kausogeze Ngazidja maudwa limiliye. Na aya kusa umbarani, nifanye appel, muhimiliya nyontsi pia mdje, mdje abesha mashayose, eka mdja yabo yo ndio kama udu ndje nibewa, nike na ifursa ni wakili, eka ndika kutola Mbadjini kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, Monsieur le Président. Nishukuriya. Ikao ndo ngarisemile hanyu, abuja harumwa le djidji la Fumbuni. Omdji wa Fumbuni ngomdjinao marhala. Omdji wa Fumbuni ngwetsuwao nini? Hauka ze ndrongoo wana wazambao, wazamba wandza mashishiyo. Hauka entsi ya Mbadjini yo nde ntsi nkuu. Sha ukaya wo nde ntsi nkuu. Hauka entsi nkuu yo henda hine. Entsi nkuu yo uparo wandru. Entsi nkuu yo umoniswa mndru wa uso. Basi entsi ya Mbadjini yo ketsuonesa mndru wa uso. Sha inu mndru tsaruwa mndru. Apvo ngwaona he Mbadjini. Rowa lo pvondze, rowa lo handani. Wamba le mndru handani hufe. Hayi mndru na pvamso soma no hahe. Imana kabla basi wandru wahuha ntsi ya Mbadjini. Entsi ya Mbadjini. Basi ntsinga lo soma no hatru. Basi walo pvondze walo rengezisa. Sheka ina ntsi hatru, mndru tso rengezisa. Apvo ngaundra Fumbuni ngomeshela marahaba, outukufu hanyu. Na hambiona zitane kangolo Ulaya. Kangasi mingoni mwao. Haizo watsaha ngardo wasaidiana. Haizo warifikiria ngardo wasaidiana. Ngardo urantsi ze zamuzamu. Rilentsi ze Azali. Rilentsi ze Mbaraka. Hauka we mndru huwo mzodi huria. Leo ngardo uzingara kwa hamada. Karina ukufuwa tsoha na mwana nuho. Wa mala rasuli bala umuntu. Sha ndipveha pvanu kwezi, hama ndeli mdjuwao mi raia Mkomori, nazalwa Komori, nalishwa Komori. Droit vote, yo droit de vote, yo ya haina mwanantsi. Yapvo nge unisao ngamina mahaba ne ntsi yahangu, ngamina utukufu ne ntsi yahangu, tsi ngamo mangani, tsika hudja pvanu, ndje nivoti. Sha pvo na hadja, tsidja tsihundru, ekaya, ntsi harumwa le buku. Ne le buku lilo, lo mimi tsifanya haina zofanya, mana mois d'avril, tsidja pvanu, tsidjitoleya, ye biya yangu ya nafsi, hama ndizo ritsahao si wa Komori, haina mwana Mkomori, ba ike ngiyo pvondze ya ladhimu ya voti. Après, pvo sharia isho tsitsiyo, mimi tsidjitamkwa, tsidja hunu, tsidja tsiandziha. Pvo nandziha, tsile tsihundru eka tsitolwa, harumwa le buku. kutolwa namnadje, utolwa ame fiche électoral, au kudja recensé? Tsitolwa ame, tsi recensé, sha tsitolwa ame fiche électoral, sha ntsina udjua, mana ize ngapvo fanywa enquête, wandru wadjue, e namnadje, hata naka utolwa, mana mndru narengwa empreinte, wo, hama ndizo wadjua we, le twaifa la Komori, watria machine amla biométrie, biométrie yo, yo kume yo urengwa, tsirengwa ema photo, sha ame, eze machine zahao, kwatsuziona. Holiho, ho engagé mbwana ya kisiasa, ha mva wa nafasi yenu démocratie, ulo nungu hama nizo zidjilia, ngawe na recours, ani ngawe na fikira ngapvo pvasa inu, ha udafi ila uraia wahaho, ha ustehi mipaka ukazwa ne sharia. E recours rifanyao, ritsanganya pvanu apvaha nga eze mbio rendao, ngarenda raone PNUD, mana ngaridjua urenga wavoka, sha, ngo ngwarinika utwamaya, le twaifa la Komori, ngwambao, ngwadjo ushinda wafanya ha haina taratibu, hata pvanu, ne lundi, wandedjeze, ba ike leo ndja voti, sha ngwadjo fanya taratibu hata ndedjeze. Mana mimi, tsirongoa hadjiku, tsamba kena ukiri, si wandru, ritsangawa mi le twaifa linu, si wandru wahe diaspora, si nde ripvehao, haina lekoli ifanyishihao, haina lapitali ifanyishihao, haina ndrongoo zifanyishihao, rahi président de la République, ra gouverneur, wo henda watsamia ze ndrongoo izo warenge mikasi, hasibabu nde ze ndrongoo rifanyao. Pvatsu ramba, sisi wahe diaspora, eka leo ndja kubaliwa, yapvo ngapvo djo djiri ndrongoo tse zila ne karitsu ziombelea. Mana pvanu apvaha eza pvira Tunisie, eza pvira Égypte, eza pvira Libye, izo ngedjo kire maha rendao zidjire Komori. Eka leo mi raia Mkomori, tsinga mtsango pvanu, tsilolo pvanu, tsifanya haina ze mbwana zangu nizifanyao pvanu, tsitolwa, yapvo Wakomori pia ngwadjo udjuha, mana yapvo ngaridjo hamba eka walo pvanu, o kwarandza. Wo kwarandza sha wandza ze mana zahatru. Ni yapvo karina ulemiwa, karina utsodo haina saya, ritsodo wasilihiza. Pvanu si wandru razaya wana umangani, ngaritso wana wao wadje waone ye heli razaliwa, waone le twaifa lahatru. Eka leo kwadja rikubalia, mdzima dhwamana ya djaka pvanu, yapvo wana wao kwana paro dja pvanu, izo nde ze mbwana, izo nde zaka utsongesa, leo rifanye le shama linu, la mla URC. E mndru ngono amenu complot politique, mana te candidat wakandza umbehe harumwa ze législatives, hatolwa, wewe tsawe hudja mbo kaya huzimwa, katu, ata ila haki ya kina kutsiparisa. Apvasa inu, ulihende za mdjiri ya nizontsi pia, falsafa yahe URC, ili edja zinu zitsidjiri leo na maudu, ngoniko wasuya hindini wala rikao ndo watawala entsi, no wandza wetawale maudu. Pvanu leo eka leo, tsende ri, sisi URC ri, rende rifikiri, ramba ngaritsaho ripve candidat, ri candidat watru rakara mtsungua, Abdoulaye Maulana, wo candidat wahe diaspora, mana pvanu nga mama ndeli mdjuwao, ra hunu Komori, ngapvo madéputé, wa représenteo, wazungu walo hunu. Haina ntsi, pvotsoka madéputé, sisi rende ze mbio, pvanu Abdoulaye ukadjaka député wahe Itsaidi, sha uwo, adjoka udjo kaya député wahe Itsaidi, en même temps yake député wahe diaspora. Eka ramba yarerenge Abdoulaye, yapvo leo maudu, eka leo eka rikana député, yapvo ola Abdoulaye adjo shinda adjo ribule miwango, adjo shinda yende ame Paris Boulbo, adjo henda au Quai d'Orsay, adjo henda mahala mana yapvo ngena ticket en tant que député. Yani yake bungani, voilà, baina diaspora ne. Voilà, izo nde ze mbwana sisi rahenda. Sha wende watsungua, wadjua, eka ola Abdoulaye Maulana, adjo passer, wafanya ze taratibu pia, wamtowa, wadjuwa eka leo diaspora wama wahimi, ne wahima, ratsungu Abdoulaye, apvo Abdoulaye adjo henda, wafanya haina taratibu, wamtowa, wadja waeleza, candidat rakandza rimbe handani ye suppléant wadja mange na maha 25. Rende ritsaha, mndru wa maha 35, wende wamba ila dossier ketsoniha. Yapvo nge onisao eka inu complot ya préparewa. Ye complot yo pvo yahisa tsena, yo wafanya hindri. Na ri éliminer ola président, mana ngapvo sharia, sha votewa, ye wo l'Assemblée, wo ngwambao, eka yange tsaha mndru ake ame liste électorale au moins 24 mois. Ye 24 mois iyo, eka ya ntsi, yapvo ntsina udjuwa ka député. Yo nde mana wandza wamtowe, d'ici là 24 mois eka idja, yapvo ntsina udjuwa djiprésenter. Waswendeni, bwana raisi unikao we madhwamana wa siasa hama ndawe, rowaliyo apvaha, rowadjo kahudja, ili edja zinu zitsidjo djiriya haina mwana wa siasa ndzo yatekeleze ze za mweko. Pvanu wasiya nadjo hamba, mana sisi wa Komori, adhimu, rakatsina maturité. Maturité politique, nezini maturité politique zo wandisa rangu ze lekoli. Ladhimu, rangu l'école primaire, wana wado sumisiwa, wadjuwe le djimbo la twaifa, wadjuwe drapeau ya Komori, wadjuwe faida ntsi. Mana pvanu haina yahenda, katsuloleya, katsuona, sha ngutsoenda pvala, ha faida zahe. Sha eka ye misomo yinu yandisiwa rangu utitini, ba haina udjo hudja, yapvo ngudjo djuwa ye mana ntsi. Zo kwa na raisi wa shama. En français. En français. Non, je peux pas. Abdallah. Servir Abdallah. Tout d'abord, je tiens à remercier le peuple comorien de la sagesse manifestée pendant le premier tour des élections législatives. Après, je ne peux que féliciter le parti URC d'avoir choisi un homme qui aime son pays. Parce que depuis 2014, notre président est venu plus de trois à quatre fois aux Comores dans des séjours politiques. Bon, il est venu dans son pays dans l'espoir de voter. C'est son droit. Il est venu dans son pays où le parti a été accepté légalement. Donc, c'est une fierté pour moi, en tant que responsable de l'URC local, de me réjouir. Et j'aimerais le voir à chaque fois. J'aimerais même qu'il s'installe, qu'il s'installe avec nous pour essayer d'arriver au pouvoir. Parce que le rôle de notre parti, c'est d'accéder au pouvoir. Donc là, pour cette occasion, on est en campagne électorale. Il est venu en campagne aussi pour les élections de 2016. L'URC est prête. Pourquoi vous nous parlez de 2016, du moment qu'on ne voit pas le signe de l'URC aux actuelles élections ? Mais écoutez, nous, le parti a tout fait. On a mis des moyens, on a mis des hommes. Mais les pouvoirs en place veulent s'éterniser dans les postes, alors que c'est une démocratie. Comment ? Est-ce que vous a pas empêché de vous présenter ? Nous allons nous battre. On nous a empêchés, on nous a enlevés, mais c'est une histoire de corruption. On va tout faire pour essayer de voir les choses clairement. À l'heure où je vous parle, je n'ai aucun responsable. Mais dans les heures qui viennent, Inch'Allah, nous aurons la responsabilité. Donc nous respectons la campagne, mais après le deuxième tour, nous allons rentrer dans une bataille juridique. Donc, je persiste, l'URC est en campagne pour 2016. Et le fait que votre président est rayé de la liste électorale, est-ce qu'on peut dire que c'est un complot politique ou bien... Bon, c'est sûr que c'est un complot politique parce qu'un Comorien qui a manifesté la volonté de s'inscrire dans une liste et que 4 mois après, il est revenu voter, on lui dit qu'il n'est pas sur les cinq listes. À mon avis, c'est un complot. Mais derrière le complot, il y a une incompétence. Moi, je pense qu'il faut dire aussi ce qu'il faut dire. D'accord. Moi, aujourd'hui, le PNUD, le Programme National de Développement, a eu des fonds pour essayer de travailler correctement. Et aujourd'hui, nous savons l'état du fichier électoral. Le fichier est pourri. Le fichier n'est pas correct. On a aujourd'hui, bizarrement, des personnes qui en ont trois cartes alors que notre président n'a même pas une carte. Est-ce que c'est l'incompétence ou bien c'est une corruption ? Bon, pour notre parti, c'est un complot. Mais d'une manière générale, il y a une incompétence. Donc nous dénonçons ces histoires-là. Il faudrait des gens compétents qui peuvent travailler pour aider les Comores. Mais en tant que parti démocrate, quelles sont les procédures de recours actuellement ? Ben, nous avons saisi les organismes et les organes compétents. Bon, ce n'est pas la peine de les parler parce qu'on n'a pas encore fini, mais nous, nous croyons un peu à la technicité de ces agents. Par contre, les petits agents qui sont venus dans nos villages n'étaient pas à la hauteur, mais nous allons arriver, Inch'Allah, avec la collaboration de tout le monde. Et quel conseil donnez-vous à nos gouvernants actuels ? Eh ben, c'est de partir, de laisser le pays tranquille. Est-ce qu'il les dérange ? On n'a pas besoin des gens qui ne veulent pas travailler. Nous, on a un pays, on le respecte. On a une diaspora qui est prête. Je vous rappelle qu'on a des juges qui sont en France, des bons médecins, même des ambulanciers et des infirmiers. Si nous, qui étions sur place ou qui sommes sur place, nous ne sommes pas capables, il faut qu'on quitte le pays. Moi, des fois, je donne un petit jeu de rôle. Je dis des fois que peut-être que l'histoire est juge. Je pense que la diaspora retournera un jour et nous qui sommes ici, nous allons partir là-bas peut-être pour essayer d'avancer le pays. C'est ça, je vous remercie. Bonjour, je m'appelle Abdoualid Kassim, je suis représentant de la diaspora comorienne dans l'URC. C'est vraiment une désolation. Parce que nous sommes venus ici juste pour savoir le pourquoi et le comment on peut effacer des empreintes pour nuire ou pour démolir une personne. Quand je vois Marseille, Mwinyi Baraka se présenter tous les mois avec un vol chargé des gens qui viennent faire des réunions, moi ça me désole. Mais pourquoi ils viennent là-bas s'ils veulent pas nous voir, nous, la diaspora ? S'ils veulent pas voir nos représentants, pourquoi ils viennent là-bas pour faire des réunions ? Vous avez parlé de Mwinyi Baraka. Est-ce que, vu la situation, il y a des éléments qui justifient que Mwinyi Baraka est au courant de ce qui s'est passé ? Mais Mwinyi Baraka est au courant de tout. Sinon, c'est pas un chef de gouvernement s'il n'est pas au courant de ce qui se passe. Par contre, nous, en tant que jeunes, on se pose la question, pourquoi tous ces élus politiques comoriens viennent à Marseille pour faire des meetings, tout en sachant qu'on ne vote pas ou on ne peut pas voter ? C'est là où est la question. Nous, on a trouvé la réponse maintenant. Quelle réponse, par exemple ? Nous, on a trouvé la réponse, nous, les jeunes de la diaspora. Hein ? Les jeunes français d'origine comorienne, on a trouvé la réponse. Maintenant, on va interdire tout. Si, par exemple, Mwinyi Baraka, il vient faire des réunions et que sa région d'Itsandra la sollicite, ils feront jamais de réunions dans les salles parce qu'on sera là pour les boycotter, pour leur montrer notre mécontentement. Ils feront leur réunion dans leur salle familiale, mais pas dans les salles marseillaises. Est-ce que, en tant que parti démocratique, ne serait-il pas sage de faire un recours démocratique, c'est-à-dire en engageant des procédures juridiques, au lieu de vous en prendre à... Moi, quand j'ai entendu mon professeur qui était là en disant, bon, on va se battre avec la justice, on va y aller à la justice et tout ça, moi, franchement, je me pose une question. Est-ce qu'il y a une justice aux Comores ? Est-ce qu'il y a une justice aux Comores ? C'est la première question que je me pose. Parce que tout ce qui s'est passé là, ça montre qu'il y a personne qui contrôle. Personne ne contrôle quoi ? Personne ne contrôle rien du tout. Moi, quand je vois un candidat comme Kiki, un seul candidat, hein, qui terrorise, hein, un seul candidat qui terrorise des quartiers aux Comores, un seul candidat qui s'appelle Kiki, qui terrorise tout le monde, et qu'ils sont là, ils croisent les bras, ils le regardent, il est intouchable. Comment ça se fait qu'il est intouchable ? Donc c'est une faiblesse du système ou bien qu'est-ce que... Ah, ça laisse imaginer. Ça laisse imaginer. Donc nous, je peux exposer mon, je sais pas, parce que tellement je suis ému, parce que j'ai fait un voyage pour venir ici, pour faire quelque chose, pour aider mon pays, pour aider les jeunes, et que là on me barre la route, c'est inimaginable. Donc, quel conseil donnez-vous à nos gouvernants actuellement ? Ou bien à ceux qui sèment le mal du pays ? Moi, j'ai pas de commentaire à faire, mais tout ce que je peux dire, je peux sortir un slogan, c'est qu'on ne réveille pas quelqu'un qui dort pas. Donc on n'apprend pas au vieux singe à faire la grimace. Exactement. Exactement. Je vous remercie. Aya hahe, ye raisi wahe URC, janibu ya siasa iwaniliao omkoba dzima wahe Komoro ha faida yahe maendeleo, hapara madhwamana wa siasa wahe bavu wake nkonyo ndzima. Hulawana naye, ye Mbadjini yo bavu kuu yaka ulazimu ihundrane ne zifaida zahe daula sawa ne mabavu ya saya. Amma, ha sababu yaho mvurano wa kisiasa, kapvatsu parihaniha mndru ubaliyo ye swauti yahe bavu harumwa ye daula. Wawaswiliyo kwatsu fikiri eka tsi nde zifaida nafsia zahao. Pvanu wasiya nadjo hamba mana sisi wa Komoro, adhimu, raka tsina maturité. Maturité politique, nezini maturité politique zo wandisa rangu ze lekoli. Ladhimu, rangu l'école primaire, wana wado somesiwa, wadjuwe le djimbo la twaifa, wadjuwe drapeau ya Komoro, wadjuwe faida ya ntsi. Mana pvanu haina yahenda, katsuloleya, katsuona, sha ngutsoenda pvala, ha faida zahe. Sha eka ye misomo yinu yandisiwa rangu utitini, ba haina udjo hudja, ya ngudjo djuwa ye mana ntsi. Ye janibu ya siasa URC ipangiha Farantsa ha uwakili owa manga. Ze mbio yendao, ndo sana owa Komori walo pvondze, warenge funvu harumwa ye maesha ya siasa yahe yentsi ha uvoti. Au cours de cette rencontre, le président de l'URC, Union pour le Renouveau des Comores, a lancé un appel pour un rassemblement des personnalités politiques de la région. Estimant que la région est grande en superficie, en population et en potentialité, elle devait bénéficier des avantages que gagnent les autres localités du pays au niveau de l'État. Or, les querelles partisanes et les divisions font qu'aucune autorité politique n'arrive à émerger pour porter haut la voix de la région. Pour lui, ceux qui parviennent ne pensent qu'à leurs propres intérêts. Le parti URC, pour le renouveau des Comores, représente la diaspora. Elle ambitionne de porter le flambeau de la diaspora. Elle mène un combat pour que les Comoriens de l'étranger puissent voter dans les prochaines échéances électorales.